Longle nangkethi bor-i varet akechekebe atum aphan tharli nangji pu labangso akachesong angthun Jirikindeng ahavar along sitame nini apharman pini ke kapejut arni lo lapen non minute 30 sose chot aphi lo pulotangte dak Jirikindeng ahavar along abangke kangpon ponpo. Lasi non jutpo dokdok apor ahut Jirikindeng ahavar arat lapen donmarli aphan kethan kapachini lapen kachiningri tekang alam ke lahelo, don atum rap atum. PGR, VGR alongle pu non ilitum kehang kasarlang kong athe ke lahelo. Dak along vetsi Karbi Anglong akesung daksi dochotpo aphan kali, voiphit sita mohet jong pen kachethan pon alam asonsi dak le ilitum katharli un-elo, ladak le kechunchelo pulotangte Karbi Anglong along kaprek keklem unlangpo abangke ining kachepethe thap chot lake. Lapen dak le kechunlo, labangso a-PGR, VGR alongle dak Kopili alangroi akung along le ke-unlo pulotangte along kaprek ta ke-unlo. Karbi Anglong adangpi ta ke-unlo pule ilitum ining chepethe lonang. Lasi labangso suri kre-isi achiri labangso alongle adangpi along pini arni an suri kep le kai amuluk kosonsi nangbat krak ma pulotangte lake an arni penta ilitum ke dak ke, kekhang kota avelo. Komatne aphan komantusi kevang ma, kopisi keklem ma pu karju katarlip ta avelo. Ningvele vang ta thang alam ave, penap ningvele vang thang alam ave, anerlo erdang le pap ta thang alam ave, sai ma katikiji, beha bebar ma klemji, kopi ma keklemji, ilitum ason thakthak. Dak Karbi Anglong arat ilitum so Karbi aso atum kopuson avarsai cho-en me ma, kopuson ajakong do ma, lapuson thot ha hong pen kevang atum mada thop lim. Sai katiki beha bepar keklem ke aphi alam lo, akangtui nai angdeng ha council ahem arlo ta anghoi ilitum sikpi lapu-an. Lapuson akachingki me, lapuson amonit ke long athai avelo ma pu-an set Karbi pirthe adang Karbi atum to ason thot kachingki me ke. Bang sarpalamthe do. Kachingki me ta ahoi angdeng leplot te kilu pu. Pini halaso alam chekokdetlo bon. Ilitum akachingki me abang ahoi angdeng kiliplo bon. Longle phelang ta pi. Beha bepar keklem ajakong ta pi. Voreng avarsai ta pi. Piso some ta pi. Kopi ma keklemji, kopi avarsai si kenang ma ilitum thop lim. Amat pini abangke ilitum akachingki me abangke kilu angdeng an leroklo pusi pu nangkokpo. Si non apor ilitum kachepekeng, kachepechokji apor nanglelo. Kethurji apor nanglelo. Lapen ilitum chingrumpet, elam ede, eklaivet pulotangte ilitum pachun unlang pu apor halabangso ajakong ilitum along dolang. Non apor ahut ajir keding ke dodelo lata. Karbi Anglong akesung alam chethanlo pulotangte ede angchun along abangke kaita Tripura alam ke lake vangveklo. Tripura akesung pini lapu-an angdenglo. Ha Bangladesh pen a-Bongali aningkan ningkan ahoi angdeng liphlot dak Tripura along dothip pini longle phelang rat chari ajakong, beha bepar ajakong cheraithip non lapu-an angdenglo. Tripura along ahokpet a-inglong aso atum, sonu sokleng pu kachekrong atum, longri longpat ahem phupu atum, alanglitum methang amatsi, ahem achatai along amatsi non Hemprek kachehang thunang lapu-an angdeng. Amethang ahem achatai along Hemprek kachehang thunang pu-an ta kalilang. Halaso ahem, amethang ahem achatai along hemprek kachehang ahut ta areng so thulang. Tovarpi along amat bang helmet pen aphu kethengdun lapu-an angdeng. Anerlo erdang apor. Kangting siring along chepatu chepatu pen le kechok kethengdun pu kali. Anerlo erdang apor si bang kechok kethengdun. Pi apotlo? Athe ke thevet. Athema non ke chechinilo. Tripura along ahokpet, inglong arat, Tripura aso apok-et atum pen anparte ha hong pen kevang akeche kebe atum ong mulo pu abang ke bang chechinidetlo. Hala helo kesung. Non ilitum along ta lapuson thot chingit koi. Chingbar kri anlo, asap avelo kacheprek ke. Chingbar kri pu neli pudam abang ke lahelo. Non Karbi Anglong kachepangbar dun meme abang ke adim pen adim chotlang. Non bisar alam ha Bokajan Inghan Adong pen dak Howraghat, dak Kopili, la Longthom abangthu ke ilitum aphan nangchok nangtheng hailo pu abang ke ilitum lam jongjong kalilo, la abang ke ilitum angthek abang ke chetheklong-etlo. La Longthom abang nangchok nangtheng hailo. Pini non penap non. Athe bang ongmu pu abang ke chechinilo. Seta akacheprek abang ke, la Longthom pen akaprek abang ke, keche kebe batpik, aphai batpik puvoiphit seta, ilitum aphan nang-ongmu nak pu angdeng an ke lele chotlang pu halaso abang kachechini dokok. Lata apor avelo pu neli kipudam athe ke non ningkan ingkoi thomkep angbong lo pulo tangte halaheihui ilitum aphan nang-ongmu lang pu, non amat ke pu-un-elang pu adim ta bang nang-ongmupo. Halaso arni abang ke ilitum kadokave ta ereng ihu kesoji aphan abang ke prapjinpo. Jongsi non ateng pen ilitum kachekhang, kachekhinde, methang angbong la ingtontelang pulo tangte, non labangso akachesong kechun kechunche ke lake ilitum arideng alongsi do. Komat pen apinkhat po labangso akachesong ke lake amethang jongjong ale aphan, halaso amonit aphan ne ning dokde, halaso amonit aphan abang ne ning samse pu lapuson alam pen ilitum jongsi kroidundet ma chekhang rong, chekhinde rong pulo tangte, akachesong ke lake li ke lelelo. Lapen akasiksa kachetongji ke lake dak totphrong atum te kasiksa kali. Khei isi, longri isi amonit ilitum pini longri longpat ahemphu pu chekrong atum si lake sumrap petji. Lasi don atum, rap atum, labangso akachesong tumi het pada pulo, komatne asong aphan pethe nang, komatne asong aphan pangtui nang, komatne abangphu aphan pangtui nang pule kangni phong kali. Tumi pen ajok aphan ta asong amen pinpurpe, pachini ponpe, dak khei isi, mei isi, ong vi isi pusi dak itum kachingrum. Lasi chiningrilo, athe pi alam abang ke dak Jirikindeng ahavar along nelitum ketot phrong abang ke jasemet pet. Athe pi abang ke lahelo, dak arat aphan nangkaparju lapen keter rat ameipi doji Diphu rongsopi along halabangso arni jok abangphu le nangkhang sita nanglitum chekhangri pu abangsi itum ahin pen chiningri ingtung. Nahok asong le klem sita, jat adhorom le kroi sita, halabangso kachesong arni, laso PGR, VGR aphuthak rat akachesong pu mass protest hala doji, halabangso arni abang ke ilitum adon tin pen ta kachekhang pu abang avedet nangpo. Edon pen inut sonsuri asai sonsuri kesung che-o sita ilitum chetong nang. Ilitum ajakong chepeklang nangji. Lapen ilitum laso PGR, VGR eviction aphuthak tenene lang. Non ason ingsamri apor padam bom abang ke nelitum kroikre pu abang ke lang chepeklang manung lang. Lapen lui thule thotlo. Ilitum aphan nangkachari atum. Council angdeng punon, ha Assembly angdeng punon, ha Lok Sabha angdeng punon, la MP, MLA, lapen dak Council along a-CEM, EM atum, Karbi Anglong arat aphan kachongthui jasemet pet, ha Thangthang achiklo, niphai 15 arni pen, nelitum laso PGR, VGR along lelong aron de pen kedo atum aphan eviction klempo pu, halaso alam chak. Sarthe Phangcho along lelong pen, Therepo chiklo 7 arni, nelitum eviction klempo pu alam chak. Pini arni an plengpledet, laso kachongthui, laso kachobai apot, pini labangso achatai pensi pulo, jasemet pet CEM lapen non MP, alanglitum aphan labangso asong pen itum khindelo, pinremlo lapen hijimlo, lapuson rat aphan kachongthui, kachobai lapen kapilu apot. Si don atum, rap atum, alam ke lahelo, athe pi abangke halabangso kachesong along nangtum chetongdunvek nangji pu akachiningri si jasemet nangtum aphan ning chibitha pusi aphong aphong pachini thulo. Si apor jut pu dokdoklo, ilitum along lam kethanji ta non dolang. Lasi neli ahin pen non amat kejai ponji, kethan kapachini ponji ke non amat ke puan venlo. Mo jongsi apor etang thulang pulo tangte, ethe teni than pon thupo, kardom. Si jut pu dokdoklo. Lasi non nelitum angbong do thiklang, Songjapo, alangliphansi puthot apor pon thiklo. Aphrangsi ilitum Songjapo mate Khei anokripo Angtong Ingti akehai, lapen Litsong Rongphar akehai, lapen dak Songjapo mate Khei anokripo kedo-an, neli lamthe jaji aphrang kachesong akardom nangchepajir-iklo. Kardom. Ilitum PGR, VGR along kedo, aron de pen kedo atum aphan eviction nangji, tharli nangji pu ilitum Thangthang achiklo pen nangpangcheng-iklo. Vangbom vangbomsi ningkan isi si kepleng thu-ikpo. Lasi angbong malom non akehai atum pen kachesong along kosonme neli ok pran kememe pen ajok neli tame parlidun heli dalo. Lasi aphrangsi diya chonghang-iklo. Lasi ilitum